Je pense que vous commencez à me connaître. J'aime bien les défis et utiliser un seul VST pour faire les morceaux. Cette semaine, j'ai combiné les deux. J'ai eu envie de faire la drum and bass alors que j'ai jamais composé dans ce style, et surtout en utilisant uniquement le plugin Pigments pour tout, que ce soit les drums, la basse, les pads, et je vais donc vous montrer tout ça. Pour ceux qui connaissent pas Pigments, c'est un plugin de chez Arturia qui est en train de s'imposer comme une référence car clairement il est surpuissant. Dedans il y a de la synthèse à table d'onde, de la synthèse granulaire ou à base de samples et j'en passe. Il y a aussi des effets qui sonnent de malade. Pour faire simple, c'est un synthé avec lequel vous pouvez tout faire. En revanche, c'est pas le plus adapté aux débutants, mais si vous n'y connaissez rien en sound design, vous inquiétez pas, il y a plein de presets. Dans la nouvelle version, ils ont même ajouté une section play avec un accès rapide au réglage de base, plutôt pratique pour le live ou pour les débutants car l'interface est simplifiée. L'idée pour cette vidéo m'est venue quand je me suis baladé sur le site d'Arturia et que j'ai vu qu'ils faisaient des packs pour Pigments, des packs orientés sur des styles ou ambiances en particulier, ou même des packs tributes d'artistes comme les Daft Punk, Flume ou The Weeknd, et je risque de m'en servir pour les prochaines vidéos. Mais revenons à notre drum and bass. Je suis tombé sur le pack Basement Adrenaline et j'ai immédiatement kiffé. Ce que j'ai adoré dans ce pack et qui m'a grandement aidé pour ce challenge, c'est qu'il y a un preset pour le kick, un pour le snare et un pour les hats. Le kick, il sonne comme ça. Vous pouvez le faire sonner différemment grâce à ces boutons de macro. La snare, c'est pareil. Et les hats aussi. Tout ça là, c'est généré dans Pigments, genre à l'intérieur du synthé. Alors oui, si on s'y connaît en sound design, on peut faire des drums avec tous les synthés, mais là, je trouve vraiment qu'ils sonnent de ouf. Pour ceux qui se demandent comment la snare est fabriquée, c'est deux layers. Le premier, c'est une onde sinusoïdale avec une attaque très courte et des modulations sur le pitch ainsi que le volume. Et le deuxième, c'est un sample de cymbales de batterie pitché assez grave et avec la même automation de volume. Les deux ensemble, on obtient une belle snare. Dans la drum and bass, si on n'a pas de basse, c'est pas rigolo. Donc la voici. Je pense que vous vous en doutez, mais la basse est sidechain au kick. Ça veut dire qu'à chaque fois que le kick tape, le volume de la basse descend pour laisser place au kick. Maintenant qu'on a tout ça, j'ai ajouté plein d'autres éléments autour. Des stabs, un pad assez mouvementé et une super saut. Et là, il faut que je vous avoue, j'ai triché. J'avais envie d'une sorte de voix qui peut servir de lead et j'ai cherché partout dans Pigments, mais j'ai pas trouvé ce que j'aimais. Finalement, j'ai trouvé ce que je voulais dans Augmented Voices d'Arturia. J'ai un petit tips pour vous. En ce moment, je m'amuse pas mal avec la fonction Gate dans Ableton, je l'utilise surtout en mode sidechain, et comme je vous l'ai expliqué tout à l'heure, le sidechain permet de laisser la place à un élément quand un autre intervient. C'est ça quand on l'utilise avec un compresseur, mais quand on l'utilise avec le module Gate, ça fait un peu l'inverse. Là, j'ai sidechain la voix à mes hats, et la voix aura le droit de sortir uniquement quand les hats se tapent. Je vous montre l'exemple sur un son tout simple. Ça peut donner des choses super fun. Pour en revenir au morceau drum and bass, je les sidechain aux hats car la rythmique était un petit peu bizarre et là ça la cadre beaucoup mieux. Pour terminer le morceau, vous connaissez, on ajoute des FX par-ci par-là.
Comme d'hab, si vous voulez écouter le refrain, le son est dispo sur SoundCloud, ainsi que mon EP Lift Off qui est aussi dispo sur toutes les plateformes. J'espère que je vous ai donné envie de faire de la musique, n'hésitez pas à mettre un j'aime, un commentaire, et je vous dis à la prochaine. Ciao.